Kangsam birta kelang rapet do-an arat aphan semi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachiriklo, kardom. Non arni kangsam abirta kethan ponji abang neli Jit Kramsa. Lasi non birta thepi lang pon-ik sinang. Umswai irui pen ephong kecho hithi along mix pickup hem konglak ahirtangrak pen kachingkoi ajok adim aklong amat bang kethom atum apran kedam lapen bang krepho atum ahirtangrak pen areng hu keso. Hamren Wholesale Consumer along sang kipi kechokche aputhak rat atum pen ning kangsam his paklang ponsi ihur chodut. Kambura Tisso Iskrandabad along kachongdat dam kedam bom ahut tovar ebeng Kambam Railway Station along pen ingbodet. Hamren Driver Association Sub Branch atum pen ningkan hini apharman arpu kimi kechelar pon. KAAC atum pen Purthimi Akemang 2.0 along kebe kacheso atum aphan longle patta kipidet aputhak Phuloni APHLC atum pen kachesong asai kedeng pon. Ingdeng 18 Tiwa Longkhon Festival mesen pen pachun pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Phre niphai 31 arni Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo pon Ulukunchi along Tiwa Longkhon Festival thelangdundet pen Phaikunu niphai 1 arni adap porphai 4 apor malom hem kachedam bom apor ahut kopai kelangno ajok pensi Umswai irui pen ephong kecho hithi along Max pickup number AS01 LC 6664 ahirtangrak pen chepharlep phetlo. Adim aklong amatsi bang kethom atum apran dam nangjuilo. Apran kedamjui atum kalitang Mani Armstrong, Khulbari Malang lapen ke Suluri Armstrong bang kethom ta sorluso pusi pangthek pon. Lapen labangso ahirtangrak pen kachingkoi along semi bang krepho atum ahirtangrak pen areng hu solo. Ahirtangrak pen areng hu keso atum aphan Umpanai Medical Sub Center along an pensi nonsi lang pon bomlo. Raikom saiki atum pen adim aklong an pele damsi labangso aputhak kri tarle besai si bideng pon bomlo. Phaikunu niphai 1 arni Nijang Karbi Anglong ahempi Hamren Wholesale Consumer asai hem along kedamtang arni lang kelut chok pen sang kemorsi rat atum aphan labangso sangsi keron rong pu ajok pensi rat atum pen ning kangsamsi chepaklang pon. Kedamtang arni pen semi rat atum pen ke memusot asang le nangpinut kechoji aphan pusi rat atum pen choningri ponlo. Bonsemi ethe pen ethe pathe ponsi puthot labangso sangsi pichulemdetlo. Lapu-anchot kalilangsi kedamtang arni pen semi labangso adim along rat atum sang chedengdun labangke abatai tin semi sang semi ning thandunver. Lin 10 kelong nangji adim pulote lin 18 vet, lin 15 kelong nangji adim pulote lin 13 vet pusi rat atum pen ning kangsamsi chepaklang ponsi lam thama pen hirut chodut anpinlo. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Chimilai ma? Lake ter-olo, lake klar-olo. Chimilai le gen. Hala, hala, hala arlo ke-or polo non. Daksi arlo si biko. Arlo polo jo lahai ke jo. Lahai arlo polo. Jo, arlo polo. Oh, hala lahai ke arlo di. Oh, jo lahai ke. Arlo. Kan itu kayak kipini atum itu kayak kini. Asang anta, ante hala kuli lang theklong lo bonte. Asang nangtum si pulo, chuji pulo sa. Chuji pulo sa, sa si pulo. Hala. Sub Inspector mandar dino da. Chuji pulo sang nama puthai, nama puthai theke. Sang agi chuido puna jitu. Langgang lum dulang da. Langgang lum si asa pha asa aro sang ibi chuile puna si sang agi chuido la. Lake. Sang agi chuisi abino lake. Oh, ante nangtum sa agi chu pu, agi chu pu da. Sa company tu arjulo pulo. Sarpimar atum abang sang chedengdun do pulo, amat hala keter asang abangsi. Thoklo, para kimi abang athak. Thok sai. Mane itum abang pulo, itum ta kechoji asang apot. Masa kimi lang pino pulo he. Mane itum aphan alam nangthek abang ke, konat ma hang amoda kuma kethek ma. Puja lo jo. Mane itum abang ta sok ta dek nangne pulo dek un-edetlo. An cholo, alam abang ke. Kilin abang ke koson? Abang ta kai ta komlo. Idak apot pulote lingkre nerkep. Lingkre pho pulote lingkre hini ke. An ta thomkep pulote idak be. Asonsi kelonglo, lasi. Puja le he. Itum an ta ningje dunlo. Batai, batai ta nelitum paningding olo. Non pen phong anlo nanglitum ini chetheklong ke? Batai thom, batai phli bak dolo sir ni. Batai thom, batai phli bak dolo dei. Aba aphong sang kiku tang ho kopine lasonsi dei. Nangpi nangpi bom batai ke kidung arat ma chodeng bom ma chota bom. Chiteng dum bom lo, chota bemar hadak ta kelong tum ta dolo. Jo lasonsi mane ilitum duk det mati, boi det mati. Bang nangpichom batai kiku ta chodeng nangkok. Kili le kom he putan ilitum ke la-an ta chodeng nangkok tila kita. West Karbi Anglong Chinthong MAC constituency keparlo pon Amtereng Rukhla Langso Hanse arong amekar Kangbura Tisso lapen ari sangho atum pen Secunderabad along an sai chongdat damji aphan Guwahati pen kedam bom ahut kedamtang Phre niphai 28 arni Kamram train station along pen thekpon longledetlo. Alangri sangho atum pen kethan pon ateng lo putangte Kangbura Tisso lapen ari sangho atum pen Secunderabad along an kachongdat damji aphan pusi West Karbi Anglong pen kedamtang Phre niphai 24 arni pensi Guwahati rongsopi an palelo. Lapen ke puthot Guwahati rongsopi pen Secunderabad an kepale damji aphan pusi, kepaleji aphan pusi train sitame chethapdunlo. Lapen kedam bom apor ahut sitame Kangbura Tisso abangke train station tin along sitame suntuk titi pusi pachini pon. Sitame alangri sangho atum pen kepachini pon ateng lo putangte Kangbura Tisso aphan Kambang train station along pensi thekpon longledet pusi pachini ponlo. Laso aphi alangri sangho atum pen lapen ke adon rap atum an pen sitame un an keridunlo. Bonsitame Kangbura Tisso aphan thekpon longledetlo. Lasi Karbi Anglong along kedo Hemphang asong kedo-an lapen angtan along kecharli lapen sai kechongdat atum an aphan sitame Kangbura Tisso aphan keri along nangcherapdun vektha pusi ari sangho lapen don rap atum pen chiningri pon. Lapen majok atum le Kangbura Tisso aphan theklong sitame 6009884138 lapen 6001126783 along nangbirta vektha pusi ari sangho atum pen chiningri pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Alam ke ahok lo, nelitum vang vang rapet lo. Sita isivet adaba alongsi, ini ke ini rapet lo sab, so latum abangke rong isi pusi an khobor dun-o-edetlo neli abangke. Alanglitum abangsi do rapet lo, nelitum abang ta pu asit aphrang asit ahin si dokok lo sitame koson pen ne ko pen aphi abangke menmen alangliphan theklongledet ma aphi, nelitum abang ta ridunlo. Koson pen one ya sab aphi ke chiri thu pen longthu thedetlo. Alam abangke, amatsi lasi nelitum abang ta do-an, Hemphang asong do-an sitame, neli ahin pen sitame chiningrilo, nangbor-idun-ik tha. Kangpuvek amen abangke Kangbura Tisso, arong ke lake Amtereng Roklangso Hanse arong, alangli arong vek ke. Hem konglong kevek atum an sitame kachere abang akenangsot lo. Lapen keduk achrok tok pen, lapen hem konglong kevek lamate driver atum kesung keboi along kacherap chetudunji aphan akenangsot do pu matha ponsi kedamtang arni West Karbi Anglong Driver Association pu mahang pathek ponlo. Lasonsi Hamren along pen sitame Hamren Driver Association Sub Branch sitame mahang pathek ponlo. Lapen labangso ningkan hini apharman aphrang keja pon linji aphan pusi kedamtang Phre niphai 30 pen 31 arni an abangke kilik pedo ponlo. Labangso kilik along pen sitame Hamren Driver Association a Sub Branch aphrang keja pon linji aphan mate pangtang ponji aphan pu abangke Lokhon Ronghang si maiphu chepalong ponlo, lapen konchun abangke Mohon Tisso si chepalong ponlo. Laso along bang 20 atum aphan sitame members apu pek ponlo, lapen bang 14 atum aphan ke executive member deng pon thulo. Hem konglong kevek atum an sitame koson pensi iklai vet kedo pen keklem kedam nangji, lapen labangso along koson pensi kecherap chetudun nangji ma pusitame bidisar atum pen chethan chimum ponlo. Labangso achai mek along chetongdun alhi sarpo amban pen bidisar Mohon Kramsa, Chief Advisor Philips Timung, West Karbi Anglong Driver Association amaiphu Khorsing Phangcho, lapen konchun abang Humson Dera, Dihin Rebang, Dhoni Kramsa, lapen ke-ongdung, lapen ke handyman atum chetongdun. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Driver Association. Long live, long live. Driver Association achiklo pini nama. Pini na, pini na. Aphan ba labour aphan gari pidetlo pulote, nani pini accident lo pulote mo ke hala driver ta jail dampo, owner ta jail dampo. Alam theme kosonlo, itum agari ke 90% kagos avedet. Lata isi alam do. Lasi nanglitum ahok, nangtum charlidunde pulote nelitum driver ta avedet, nangtum ta charli nangji. Charliji pulote nangtum malik aphan ta, owner aphan ta pachini nangji. Ai neli labour ba neli handyman abangke gari se charli ninghang, kosonlo pulote malik atum ta lake permission le pi. Team Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi Purthimi Akemang 2.0 abang kedamtang Phre niphai thomkep arni rat atum aphan longle patta keron pon ajai mek dengponlo. Lasonsi Phuloni MAC constituency keparlo pon Center ahithi adung hetlong Dengkimo apam along pensi rat atum aphan longle patta keron pon ajai mek padoponlo. Labangso longle patta keron pon along pen semi inglong aso khei kalidet atum aphan ta longle patta keron pondet aputhak Phuloni APHLC atum pen ning angsamsi chepaklang ponsi Phaiknu niphai isi arni Phuloni Revenue Circle asai hem athengno kachesong asai kedengpon. Longle apatta ka-issue ke Bongali mate Bangladeshi atum aphan. Revolutionary War pusi kipu, 1971 aningkan. Tiwa Cultural Society atum pen chepatirpi ponsi Nijang Karbi Anglong Amri MAC constituency keparlo pon Ulukunchi Tiwa Cultural Complex along nithom apharman ingdeng 18 Tiwa Langkhon Festival ingsamjin pen talon pon. Ingdeng 18 Tiwa Langkhon Festival katalon pon along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, Tiwa Autonomous Council CEM Jibri Chandra Kunwar, Tripa King Maharaja Bikram Manikya Deboram, MLA Rupsing Teron, Karbi Anglong Autonomous Council EM Tilotama Hasu, EMD Apsling Maslai atum pen chenglok penang aman pen kethim ta chetongdun. Sonsi mei along CEM Dr. Tuliram Ronghang pen semi Tiwa akhei atum aphan alangli kachinghon kethe parpik ajok pensi kethirthip Langkhon Festival katalon ponji adim chiri pharo isi longle sitame piponpo. Lapen Tiwa akhei atum sitame Langkhon Festival katalon ponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council Budget Session 2026 pen 2027 along sitame lakh ni atangka panong piponpo pusi lamchak chipipon. Lapen Lower Primary angdeng along sitame Tiwa alam pen sitame lo kepathan ponji aphan sitame teachers a-post sitame piponpo pusi lamchak chipiponthu. Amri pen Hemari Bongrung, Karbi Longri Abirta. Ses nanghanglo, mepikanglo. Lasi dak pini Langkhon Festival alangtum Tiwa atum aphrang phrang penta isi laso ilitum le Karbi Riso Nimso Rong Aje puson alangtum ta Tiwa atum ta isi arong aje lo Langkhon Festival. Laso katalonji aphan neli aphrang lakh kep ya lakh pho piponlo ningkan isi katalon. Pini ke Karbi Anglong Autonomous Council pen neli budget ke lakh ingkoi piponpo pusi nangtang dak komo. Lapen ke alangtum jaladak Tiwa Cultural Hall Training Institute lapen ke museum ladak aphan neli piponpo pusi tangdak komo. Lapen alangtum longle ave. Lasi longle allotment tame Karbi Anglong Autonomous Council pen chiri pharo isi piponpo pusi tangdak komo. Mo December Purthimi Akemang longle kejoi pen patta kipi. Laso asai angdeng do Karbi Anglong Autonomous Council pen. Pu laso si longle allotment ta piponpo lapen ke mo kachechak an asai angdeng ta halaso si anjok sokpo. Longle ke alangtum cheripo, alangtum dak na kodak ma kemeji labang itu. Pini abirta abangke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thakme, kardom.